iya. Tahu, Ma. Ikonda bikin sakit. Tahu. Lebih badan. Virus berbahaya. Virus yang bikin kita sakit. Virus corona berbahaya. Kita tetap di rumah saja karena banyak virus corona. Virus yang berbahaya. Virus yang bikin sakit. Virus bisa menular kepada orang lain. Corona itu virus yang paling jahat yang membuat orang meninggal. Mesti jaga kesehatan di rumah aja. Mencuci tangan, memakai masker, dan tetap jaga jarak. Makan makanan sehat, menggunakan masker saat keluar rumah, dan rajin cuci tangan. Memakai masker, lalu mencuci tangan, dan jaga jarak. Di rumah saja, tidak kemana-mana, rajin cuci tangan, dan jaga kebersihan. Mencuci tangan pakai sabun. Yang kedua, memakai masker. Yang ketiga, jaga kebersihan. Keempat, jaga jarak. Berdiam diri di rumah dan melakukan social distancing. Rajin berolahraga setiap hari, dan memakai masker jika keluar rumah. Bermain di luar. Sekolah, ngumpul bareng teman-teman, interaksi langsung. Sekolah, karena aku bisa bermain dan belajar bersama teman-temanku yang ada di sekolah. Jalan-jalan sama teman, nonton bioskop, sama kangen sekolah kayak biasa lagi sama teman-teman. Kangen ketemu sama teman-teman di sekolah, terus hangout bareng. Harapannya semoga saja tidak ada penambahan kasus dari virus corona ini dan semuanya semakin baik dan kita bisa beraktivitas kembali seperti normal. Dan untuk teman-teman di luar sana, stay safe, jangan lupa untuk ikuti protokol kesehatan ya. Semoga keadaan di luar sana cepat pulih. Terus kita juga harus mengambil positifnya. Anggap aja ini sebagai istirahat kita dari kegiatan yang padat sehari-hari. Terus juga untuk pesan untuk semuanya, jaga kesehatan karena kesehatan itu penting. Semoga perekonomian Indonesia segera pulih, dan untuk teman-teman yang masih berjuang di luar sana, tetap semangat berjuang dan tetap jaga kesehatan. Keep strong. Harapannya untuk Indonesia ke depannya, semoga kita bisa lebih baik lagi dari yang sekarang. Aku juga berharap semoga kita dapat melalui masa-masa ini sebagai satu bangsa yang solid, yang saling menyokong satu sama lain. Untuk kawan-kawan yang masih di luar sana, aku berharap kalian diberi semangat yang lebih, diberi kekuatan, diberi kesehatan. Dari aku, harapannya untuk Indonesia semoga lebih maju lagi dalam segala hal pastinya, dan semoga kita bisa mulai untuk menjadi manusia yang lebih bijak lagi dalam perkataan, perbuatan, moral kita, attitude kita, karakter kita. Pesan untuk teman-teman kita di luar sana, semoga kalian masih bisa tetap semangat, semoga kalian masih bisa tetap kuat, dan kita sangat berterima kasih kepada kalian. Untuk saudara-saudara sekalian, di rumah aja yuk, jangan bandel, dan ikuti protokol yang sudah ditetapkan oleh pemerintah. Untuk petugas medis yang berada di garda terdepan menjaga dan bekerja melawan virus supaya terkontrol dan menyelamatkan nyawa-nyawa, jangan mudah menyerah. Semua kejadian pasti akan ada akhir, begitu juga dengan corona. Harapan saya untuk Indonesia ke depannya semoga semuanya cepat kembali normal, semuanya cepat pulih, dan stay safe ya semuanya, tetap jaga kesehatan. Harapan saya untuk Indonesia sekarang ini adalah semoga Indonesia bisa kembali normal seperti semula,
dan semoga sekolah bisa dibuka seperti biasa lagi. Dan untuk yang di luar sana tetap semangat dan tetap jaga kesehatan ya. Harapannya telah ditemukan obat atau vaksin dari wabah ini. Dan semangat untuk para kalian garda terdepan, kami hanya bisa membantu dari stay at home.